Siyavusela Maswati lamahle, siyavusela beNkhosi lenhle, siniletsele tindzaba tensimbi yekucala emini. Siyakhulekela emakhaya kutsi nisiboleke tindlebe nemehlo kunayo imizuzwana lengama-30, saniletsele tona tindzaba tensimbi yekucala, nitiletselwa ngumsakato yeSwatini TV, sichamuka nato eHospital Hill eMbabane. Libito lami nginguGiyani Msibi, ngihambisana naNelisiwe Lushaba kanye-ke naLinda Dlamini kuto temidlalo. Linda, titsini temidlalo talamuhla? Ngiyabonga Giyani, ngivusele ma-loyal viewers ekhaya. Lesitiphethe nje tetimidlalo kutsi inhlangano yecricket iyafisa, iyacela ukuthi nayingasheshe ibuyele ngoba bona banetinhlelo tekufundisa abantwana labancane lokuyinkulisa. Isitabe sesiyatibuka ke Giyani naletichamuka ngaphandle eveni laseNgilandi, umcudzelwano wematubane lwatiwa kakhulu ngele Great North Run sewuvele umisiwe ke Giyani. Sitawuva ukuthi umiswa yini and bomele ubanjwe nini Giyani, sitabalethela nje babukele. Siyabonga Linda kuto temidlalo. Sesingena-ke kuto tindzaba tetfu telusuku. Lobambe kuba ngumcondzisi eluhlangotsini lolubuke tindzaba tebantfwana ehhovisini leliphini landvunankulu Mhambi Ndlangamandla ukhutsata emadladla lavaliwe emimangweni ngenca yekubheduka komkhuhlane i-COVID-19 kutsi avule achubeke nekuphekela bona-ke bantfwana ngekulandzela imigomo yetemphilo, kulandzela kutsi bantfwana labanyenti bayekweswela kudla loku tivaliwe tikolwa. Ndlangamandla ukusho loku ngelusuku lwekukhumbula bantfwana be-Afrika, i-Day of the African Child. Sinembiko. Njalo mhla ti-16 enyangeni yeNhlaba, emave ase-Afrika agubha lusuku lwekukhumbula abantfwana bakuleli vekati, kantsi lonyaka lolusuku lugujwa ngaphansi kwesicubulo lesithi "Access to a Child-Friendly Justice System in Africa". Lonyaka lolusuku lugujwa nje livekati le-Afrika kanye nemave emhlaba jikelele alwa nekwandza kwemkhuhlane i-COVID-19 lekusimo lesitsikabete kakhulu nebantfwana ngetindlela letahlukene. Ngekusho kwalobambe kuba ngumcondzisi wetindzaba tebantfwana ehhovisini leliphini landvunankulu Mhambi Ndlangamandla kuleSwatini, bantfwana batsikabeteke kakhulu ngekutsi kuvalwe tikolwa lapho linyenti labo lifike litfole khona kudla. Siyati kutsi kunebantfwana lokhandza kutsi nakudla labakudla esikolweni kumqoka kakhulu empilweni yabo, because labanye batinhloko talamakhaya. Sivile nekuthi lamanye ema MCPs nawo ayesaba lokuthi avule, kanti siyawakhutsata nje nawo ukuthi abavule, ba observe nje lokho baka health labakushoko, kuwashwe tandla, kufakwe ama mask, baphile bantwana, badle, baphile bantwana ngelanga ngelanga. Benhlangano lekhutsata abantwana etikolweni kutsi basukumise emabhizinisi, i-Junior Achievement, nabo balugubhile lolusuku, kantsi kutimbandzakanya kwabo nemntfwana wase-Afrika bakubonakalise ngekwembatsa iuniform yesikolwa emsebentini. Sifuna ama-students ethu lesisebenta nawo ati koko kutsi JA uyabatsandza and si-enforcer lendzaba yokuthi an African child, umntwana wel-Afrika muhle. Kwesibili, umntwana wel-Afrika unengcondvo lekhaliphile and nakanengcondvo lekhaliphile unelikhono lelikhaliphile ngasekucukuleni umnotho welive lakaNgwane awuphakamisele etulu. Bonke labasebenta tindzaba tebantfwana ngalolu suku bavumelana ngavilinye kutsi wonke umntfwana wase-Afrika unelilungelo lekuphatfwa ngetandla letifutfumele. Kubika Hlengwe Ndlovu, nginambongwa Dube, siseMbabane. Litiko letemphilo likhutsata abatali, kakhulukati batali bebantfwana labo lebatholakele kutsi banemkhuhlane i-COVID-19, kutsi banakisise timphawu letingahle tibavele bantfwana letifaka ekhatsi kucubuka. Loku kuvakele ngadokotela Charity Newton, longudokotela webantfwana esibhedlela lesikhulu eMbabane. Ngekusho kwenhlangano yakamhlaba yetempilo, i-World Health Organization, balikhulu bantfwana labanemkhuhlane i-COVID-19 lababese bavelwa noma bacalwa timphawu tekugula tsite emaveni lasitfupha lafa ekhatsi live leMelika kanye nelive leNgilandi kulamanye. Lenhlangano itsi labantfwana babese bacalwa kucubuka emtimbeni baphindze baphatfwa nangumsheko. Lapha eSwatini bantfwana labatfolakala nemkhuhlane i-COVID-19 kwanyalo bangema-50, kantsi bangema-45 labasesigabeni setinyanga kuya eminyakeni leyimfica, lekungiso lesigaba lesicalwa ngileti timphawu. Dokotela webantfwana esibhedlela lesikhulu sahulumende, Dr Charity Newton, utsi nanoma kusete umntfwana lapha eveni lovelwe ngileti mphawu, kepha batali abanakisise leti mphawu talokugula. Siyabona ku-WHO ukhiphile ukuthi there is i-research lekhomba ukuthi kungaba ne-complication le cishe ifane nanaku lekuthiwa i-Kawasaki or which is just an inflammation le yenteka in more than one part of the body. All right, ngifuna noku-emphasize ukuthi kuleyo complication leyo, it's a very rare complication, but it's something that bodokotela nabo healthcare worker, they will have to look out for, because nakhona akusho ukuthi noma ngabe ikhona leyo complication, there's nothing we can do. It's something that can be treatable and the child can survive. I-complication yale inflammatory syndrome lesikhuluma ngayo, timpawu takhona tifaka ekhatsi ukuthi umntwana utawushisa, kushisa isikhathi lesidze, utawukhala, abe irritable, ukhanze ukuthi emehlo akhe abovu, umlomo wakhe ubovu, kunema-cracks on the lips naselwimini, timbilapho vela timbilapho. Ngiloko lesingathi abatali basibukele kona. Nangabe kuyenteka-ke avele emtholampilo umntwana, asichaze ukuthi kuyi-complication yalabo lebe bayitfolile le COVID. Dr Charity Newton uchubeke wakhutsata abatali ukuthi abachubeke babafundzise bamphana ngetindlela tekuvikela kulo mkhuhlane, bangabafaki bamphana labangephansi kweminyaka lemibili kwekutimbonya buso nemakhala ema-face mask. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkesiwe Khoza nginanelisiwe Simelane eMbabane. Njengaloko emakholwa achubeka ngekukhonta ngeticheme tebantfu labangema-20 emasontfweni, litiko letemphilo litsi kumele basule noma bafutse tindzawo letitsintfwa bantfu uma kuphuma sicheme lesinye kute bavukele kwandza kwemkhuhlane i-COVID-19. Lokhu-ke kuvakele ngasihlalo welibandla letemphilo lelibuke tona-ke tifo esifundzeni saseShiselweni, Sibusiso Lokothwako, ngesikhatsi acocisana nabemsakato khona-ke esifundzeni saseShiselweni. Emetameni yekuvikela umkhuhlane i-COVID-19 ekuthenini ungasabalali, hulumende washaya umtsetfo lotsi sekutaba bete kuhlangana kwebantfu labangetulu kwema-20. Loku kwakhinyabeta nemasontfo, kungako nyalo sekakhonta ngeticheme letingengci kubantfu labama-20. Sihlalo welibandla lebetemphilo lelibuke tifo esifundzeni saseShiselweni, Sibusiso Lokothwako, utsi noma bakhonta ngaleticheme, kodvwa kubhekekile kutsi basule noma bafutse njalo lakuphuma sinye sicheme, bese sebema li-awa singakangeni lesinye sicheme ngekhatsi endlini yekukhontela. Basente isiqiniseko sokuthi bayenta le cleaning la kuletintfo letitsintfwa kakhulu bantfu ngetandla, ikakhulukati njengoba ukhansi lamanye emasonto asebenzisa ema-keyboard, ima-instruments e-music, labanye babamba wona lama-microphone lotawukhanza sinabangela, labanye bataphindze bayisebentise. So kubalulekile ukuthi leto ntfo leto batikline ngalama chemicals lawa lesi wasebentisako, ikakhulukati lagunyatwa ngumhlabuhlangene, lokungule chlorine nale sanitizer lenalo le alcohol lengetulu kwa 70%. So sithi ke emasontfo akasibambise kakhulu, ngoba wona aba nebantu labaningi vele labakhandza ukuthi bayahlangana isikhathi lesiningi, phindze futhi nakule ndzaba-ke yekuchelelana. Le ndzaba yekuchelelana akusho ukuthi ifuna bayicale nasebala ngekhatsi esontfweni, noma basele ngaphandle basamele kungena, kufuna ukuthi babe solo bachelelene ngale ndlela. Sihlalo welibandla lemasontfo lelibuke umkhuhlane i-COVID-19, umbhishobhi Samson Hlatshwayo, akhulumisana nalomsakato elicingweni, ukhutsate bonke baholi kutsi abawuhloniphe lo mtsetfo. Utsi labangenti njengaloku litiko letemphilo lisho bayaganga. Etindzabeni teSwatini TV kubika Fortune Dlangamandla nginasimuva Shongwe sisenhlangano. Lobuke bucala lobentiwa ngabongcondvomshina emaphoyiseni i-Royal Eswatini Police Service, Nicholas Jele, wecwayisa sive kutsi singaqale sithumele imininingwane yaso, siphendvule imilayeto letawube ithunyelelwe ngema-emails, kantsi-ke letawubatjela kutsi bawine imiklomelo lefaka ekhatsi tincingo tabomahlalekhukhwini takanokusho levela engatsi iphume etinkampanini letinkhulu takuleli. Jele utsi lena yindlela yaletigangi yekutama kuthola imininingwane yalabo lebathunyelelwa imilayeto, bese-ke isebentiswa kutsi kwentiwe bucala. Nangumbiko. Kulandzela kuganga losekwandzile kulamalanga lokwentiwa tigelekece titfumela imilayeto etincingweni tesive kanye nabongcondvomshina tisitjela kutsi sesiwine tintfo tsite letifaka ekhatsi tincingo letidulile letiwiniswa tinkampani letinkhulu kuleli. Basata lobuke bucala lobentiwa ngabongcondvomshina emaphoyiseni Nicholas Jele wecwayisa sive kutsi asingacali nakancane siyinake lemilayeto ngobe itfunyelwa tigangi tisebentisa tinkampani takuleli kantsi tifuna kugebenga sive, timali taso kanye nemininingwane yesive yasebhange. Singasho nje bekunene ukuthi sekuvamile kwekuthi sithole noma ke sive sithole imilayeto, kungaba ngema-email messages langenako etincingweni tabo noma mhlawumbe kubongcondvomshini babo, latawufike abatshele kwekuthi abanikete noma emabhokisana latsite lanema-choices, kube sort of a game loyidlalako, and lokungazuthi uma ngabe empeleni uhambe kahle kuleyo game yakho, uchoose lelo bhokisi labakunikete lona, utabese utfola lutho tsite, kumhomelo tsite. Kuyenteka kwekuthi ke mhlawumbeni nangabe sewuchubekile wawudlala lo mdladlwana labawushoko, bese bayakutshela ke ukuthi, "Awu, congratulations, wena kunene sowuvele uwinile." Mhlawumbe uwine licingo iSamsung Galaxy, bayisho libito lawo lolo cingo lwakho noma yini labangayisho ukuthi uyiwinile. Emva kwaloko nase bakutshela ukuthi ukuwinile lokho, bese ke sebayakuthumba ekuthenini ufake imali lengaka-30 emalangeni lokungenani noma ke at most lokuvamile. Jele uthi nale milayeto leya ithi lucingo lugangiwe, pheceleti hacked, sive asingacali siyivule ngoba letigangi tisuke tifuna indlela yekutfola imininingwane yesive yasebhange. Lokhulumela inkampani emaphosi netincingo Ncobile Magagula uthi bacale eminyakeni lophelile kutfola tikhalo ngale milayeto yeliposi lembane, washo ukuthi inkampani emaposi ayikase yafuna kuwinisa bantfu umklomelo tsite. Ngako-ke nakwenteka sive siyitfola lemilayeto, asitsintsane nenkampani emaposi netincingo ngoba letigangi atatiwa kutsi takuphi, noma sive sitsintse emaphoyisa enombolweni yenhlabamkhosi letsi 999. Ncobile utsi nangabe lenkampani ihlela kuba nemncintiswane, uvunyelwa libandla lengamele tekuchumana eveni, kantsi uncuse sive kutsi sichubeke nekubabikela nabatfola lemilayeto lehlose kutfola imininingwane yebantfu ngalokungekho emtsetfweni. Umbiko uhlanganiswe nguZodwa Dlamini nginanelisiwe Simelane edolobheni eMbabane. Bosomabhizinisi labalungisa tinwele nalabathunga timphahla batsi batawuyilandzela yonke imigomo lebekiwe betemphilo kute kutsi basite hulumende ekulweni nekwandza kwemkhuhlane i-COVID-19. Batsi inkinga lekhona nje kutsi kabati kutsi batawuyibhadala ngani irenti njengoba besolo bahleli bangasebenti. Sinembiko. Bosomabhizinisi labatfunga timphahla baphindze balungise tinhloko endzaweni yakaMathatha eBig Bend sebadvumise hulumende ngekutsi abavumele kutsi bachubeke nekusebenta. Loku-ke kulandzela kutsi labosomabhizinisi bamiswe kwesikhashana ngenhloso yekutsi kuncishiswe kwandza kwemkhuhlane i-COVID-19. Labosomabhizinisi labakuvetile kwekutsi batawuchubeka nekulandzela leyo migomo hulumende layibekile kute bantfu baphephe kulomkhuhlane. Siyayilandzela imigomo, mane kulukhuni. Njengalokuchina nje kuyasehlula ukusebenzisa lama gloves, ngeke vele kuchineke ufake ama gloves. So lolokunye ke kungcono ke, lolokunye vele kuyasebenteka ngako, njengale mask nje iyafakeka, uyakhona kusebenta ngayo ilanga lonke. Nale lama gloves vele ke nasigeza ke nalokuthi ke customer vele nalifika kumele lite kutokwenta enhloko, kumele vele ukuthi licale ligeze kucala. Asahlede emakhaya, bekulukhuni kuphila 'cause kude la besikwenda nje. Nyalo sitochubeka siyilandzele imigomo lesiniketwe yona, sisebente. Kusasibhedela kakhulu ngoba okay, njengagesi nje, gesi mangabe kunebhizinisi nasibhadalela le meter number yakhona, imali yakhona leseceleni bese kuba ngigesi. Kwanyalo sikhandze ukuthi i-meter number ithi le kubo 500, and leyo mali leyo sisengayakhe imali yala sicale 15 le iviki etake iyaphela inyanga, asati ukuthi sitawurentha ngani, ukuthi sitawube sesiyakhile yini. Nalokuthi-ke lama-customer ngakuthi kuthiwe kufuna lingene ngalinye li-customer, sitawukhona batokhona yini nakusibeketelela ukuthi uma bacele bahlale ngaphandle, ngene ngamunye simcedze, kuphindze ngene ngamunye. Abantwana sebatokudla vele, but ebhizinisini kude lokhu lokwenteka. Ngoba nyalo nje imali loyentako ufuna ubhadale le emuva irent. So le mali loyakhako vele kufanele ukuthi uyadlala ngaloko ukuthi ubowuvalile, kude imali engenako, kuphuma imali kuphela. Tinkinga labo somabhizinisi labativetile ngileto letifaka ekhatsi kwekuthi njengoba nyalo inyanga itawuphela, kubhekwe ukuthi bakhiphe irent, labashito kwekuthi yintfo lelikhuni kakhulu kubo njengoba bebasolo bavalile. Kanti-ke labanye bacele ikakhulu kuwo emakhasimende ukuthi achubeke nekubabeketelela basachubeka nemsebenti wabo. Etindzabeni kubika Sondomlangeni, nginathemba Shabangu sikamathatha. Kusuke umsindo endzaweni yakaKhoza kaManzini ngalesibili ekuseni ngemva kwekuthi kube nekungevani emkhatsini wesive saleya ndzawo kanye-ke nalabo labemukalise kudla noma-ke labamukelisa kudla labachamuka enhlangano elibandleni lemaKatolika iCaritas. Sivele singaphansi kwenkhundla yeManzini South kaManzini lesihlala etindzaweni letifaka ekhatsi eMhobodleni kanye nase New Village siphume ngebunyenti baso kuyowemukela kudla. Kubese kucala umsindvo emva kokuthi kuvakale ukuthi lokudla sekuyashoda futhi sekunebantfu labangeke basakutfola. Sikhulumisene naso lesive kuva ukuthi ingabe loku kubangwe yini. Bathi-ke labatholile group 1 asadimu usedento group 2 nalo group 3 nalo 4, ngoba kuthiwa sataphinde kubuyele emakhaya kobhaliswa kubagcugcuteli. Uma kobhaliswa kubagcugcuteli, basibhalisile, sihambe nama-ID, kwathiwa labachashile abasubhalisa, abahambe bobhalisa endaweni tabo. Kwathiwa labahlala la bangasibo bala angeke babhalisa. Sathi ukuthi batawuthola kuphi-ke bona lokudla, ngoba nasemakhaya abayi, bahlala la ngendzaba yemafemu. Kukhona umlungu athi na umkhethile akutshele ukuthi ungabhalisi, kejani umuntu wamkhetha ngomethemba, nasekufika ukufuna lokudliwako uthi yena labanye abangabhalisi, kubhalise labanye. Vele into ayisikani nalokuthi lesive naso inyalo sigcwele la emgwaqweni la kuthi lesikutholako lenuka abantu ngasense, labanye bayabalwa, labanye banjanjanyana. Lilunga lephalamende lenkhundla yaseManzini South Thandi Nxumalo lithi emalunga ephalamende awasiyo ingcenye yalolu hlelo lokwemukelisa kudla. Lithi lo msebenzi waniketwa tindvuna tetinkhundla kanye nabo bucopho. Indvuna yenkhundla Sandile Dlamini nasiyishayela lucingo ithe lo msebenzi waniketwa bobucopho yinhlangano iCaritas, yaphindze yabafundzisa ngalolu hlelo. Kanti sibe sesikhulumisana nebucopho Ntombikayise Dlamini lothi kwabhaliswa bantfu labangema-747, 747, base babahlukanisa ngeticheme. Uthi lamuhla bekwemukeliswa sicheme sekucala nesesibili. Uthi laba labasuse lomsindvo bantfu labasha. Dlamini uthi kuletinsolo tekuthi ubhalise bomakhelwane bakhe akusilo liciniso. Etindzabeni kubika Lungelela Magagula naMuzi Mkhonta kaManzini. Njengoba kubhedvuka umkhuhlane we-COVID-19, mbukeli, utawukhumbula ukuthi sike sadlala indzaba yokuthi betemphilo bakhutsata ukuthi batali kabanakisise timphawu letingahle tivele kubantfwana, njengoba phela kayikhetsi COVID-19, yambamba lomdzala imbambe lomncane. Siyati-ke ukuthi umtimba wemntfwana kawufani nalowo wemuntu lomdzala. Insase yethu-ke samukelisiwe Khoza ikhulumisene nabo betemphilo kuva ukuthi nje ingabe vele yini lekumele bayicaphelisise batali bebantfwana, ikakhulukati labo lesebanalo mkhuhlane we-COVID-19. Samukelisiwe, sibonile nikhulumisana nebetempilo ngayo indzaba ye-COVID-19, ikakhulukati etindzabeni tebantfwana. Batsini betempilo ukuthi ngabe yini ama-complications langahle avele ikakhulukati kibo bantfwana nakungathiwa sebanawo umkhuhlane we-COVID-19? Sibonge Ndlondlo, sibonge nakuye umbukeli lokhona khona ekhaya. Asicocisene naye Dr Charity Newton Ndlondlo lobuketwa nathi indzaba tebantfwana eMbabane Government Hospital. Wachaza ke Ndlondlo lokuthenini sike sathi bantfwana isikhathi lesiningi bavame ukukhombisa timpawu lesingathi thina leto letiphasi kakhulu, ti-mild. So esikhathini lesiningi we tend maybe ukuthi sit back sithi umntfwana maybe umkhuhlane utawuba ngiloyo lotiphelelako. Kepha-ke sekuvelile-ke, uvetile naye emhlabuhlangene ukuthi kulesikhathi lesukela ngenyanga yamabasa kulo mnyaka base bacala kubona ukuthi bamfana likhulu lebamfana Ndlondlo lebebalashelwa nomkhuhlane i-COVID-19 emaveni maybe lahlukene lasithupha. Base bacala-ke labamfana badevelopha lamanye ema-symptoms, ngathi letinye timpawu tekugula thite lokungacondzakali ukuthi kahle kahle kuyini. Uyacala lo mfana Ndlondlo ucala ushisa kakhulu ngalokwecile, uyacala maybe umilwa i-rash lapha esifubeni nalapha ngemuva emhlane, uyacala emehlo ababovu, umlomo ubabovu. Kunyenti lo mfana lasakwenta lokungasaphathelana nomkhuhlane i-COVID-19 kuvame kwenteka ekuthenini kakhulukati nangabe lo mfana babe specific ukuthi lo mfana lona ngilobo lobekalashwe lo mkhuhlane i-COVID-19. Nasithi siyabuka ke kendlondlo thina lapha, even at this moment maybe sirecorde 90 cases of bamfana, maybe that's 0 to 19, kepha ke le group lesikhuluma ngayo indlondlo lana ngilo 0 maybe to 15 years lelo vame kutholwa ngule complication lena lesithi naye WHO sengayadi kahle kahle ukuthi singathi yini, so it's just a COVID-19 complication on children. Kafisha sho umntali kumele anake tonke timphawu nje tingahle tivele kumntwana kumbe kuso esikhashanyana lesi. Kunjalo ndlondla, anaka umfana ukuthi umntali anaka umfana ukuthi akashisi ngalokwecile, uyamilwa ngiyo irash, umlomo uyacala ukuthi ubabovu, uyahlanda maybe ngalokwecile, maybe lo munye utakusho ukuthi maybe bamfana nyalo kuningi lokugula lokukhona kubamfana, kepha leti mpawu leti ngitona tona lokufuna ukuthi umfana umntali atinakisise kakhulu. Maybe umfana utokhala ukuthi kubuhlungu make maybe laswini nalapha ngemuva, sifuba sami siyashisa, nalapha ngemuva ngicubukile, nalapha esifubeni as well ngiyahlanda, ngishisa ngalokwecile. Kulesikhathi lapho leso ke la ngathi Dokotela Newton, umfana vele ngaleso sikhathi leso umphuthumise khona emtholampilo, ngoba kungenteka ukuthi sowunana i-complication lese uchazile ke ndlela ukuthi it's very rare, but it's there, na WHO usazama kuyicwaningisisa ukuthi kahle kahle engabe yini le labangela lokho. So whether lo mfana bekanawo lo mkhuhlane has been exposed kumuvulo lomkhuhlane, uthinzile maybe all those surfaces, siyathi sibamfana bathanza kuthinza, uthinzile lama surfaces lapho khona sithi khona maybe kufike emine lenawo lo mkhuhlane COVID-19. Bayithinzile indzaba yokuthi asengibeke umntwana wami bekusengatholakala ukuthi usenawo lo mkhuhlane, kodwa nje sathi umcimbi wemntwana ubuthakathaka, umntwana namhla kungasashisa, kungahla kungasakhwehlela, kumbe ngingacabanga ukuthi ngilo mkhuhlane, bake bayithinza ukuthi vele lokuvelako ngimise esibhedlela umntwana, ngingabe selokuthi hayi ngitambuka ngimnathise lokho lenginako ekhaya ngaleso sikhathi? Kuloku wena ndlondlo uchazele dokotela ukuthi kutawuvela kusonzelane ngesigaba lesi lesifutane, nawuthathi umfana maybe uyashisa, utogaza ukuthi umfana utawushisa lawo ma-hour lambalwa, umnike leyo Panado, umfana abe ngcono. But nawutawuba bathi umfana uyashisa, uyazama kumnika wena Panado, ubathe nereshi, uyamgcobisa lokho lokumgcobisa kona solo nani, shothi kahle kahle ndlondo umfana nangabe uyadibona leti mpawu leti lesi sikhulume ngato, vele uvukele ngasemtholampilo maybe ngalanga lelilandzelako. So bathi umfana umnikile iPanado, umnikile leyo timvo temareshi, solo nani akwendi bungcono. Lama complications ke samkelisiwe are noma makhulu kanganani sofane ukuthi ke nakungathi umntwana wami asangithi usakhulu usangahlanganisa ngisho umnyaka, sekungathiwa kumbe unawo lo mkhuhlane, siyazi ukuthi use under care yemntali wakhe, kakhulu ma kwakhe during this time, sesithini ke? Ngoba amathuba ukuthi nami ngingumntali wakhe ngase usengiyitholile lo mkhuhlane, naye sowutholile, sesilashwa sobabili noma ke munye wethu sowunawo, ngimshiyaphi umntwana ekhaya, bamnake, bathini betempilo? Kuloko ndlondlo, njengoba ashito dokotela ukuthi this complication is very rare, kwanyalo iserecordwe in six countries, maybe lifaka khona live laseNgilandi, lifaka nelive laseMelika, kubo France nabo Switzerland kulamanye. Kusese rare lapha eAfrica, kusede nemfana loshile ngawo lo mkhuhlane, ngoba basendlondlo ba admitwe labamfana bangena maybe khona la sithi khona thina nge-ICU, which means isimo besisibi kakhulu kakhulu labamfana nasebalashelwe lona mkhuhlane. So lokufuna ukuthi ukwende endlondlo ukuthi nawubona leti mpawu leti umfana aticala, vele umphuthumise khona emtholampilo, njengoba ngile age lesishoko maybe unetinyanga letimbalwa kuze kufike maybe eminyakeni leng-15. Okay. No, siyabonga samukeliselo ukuthi nje nibabute betempilo, ngoba phela kumele sathi silive ukuthi nasibona kwenteka emaveni la ngesheya noma bomakhelwane, emathuba ukuthi kugcine kufikile kithi makhulu, sathi ukuthi senda njani silive. Kunjalo ndlondlo, lokunye lesike ngaphindze sigcizelele ukuthi uchazele ukuthi umfana lo ngephansi kweminyaka lemibili imask vele asimfaki. Bamfana asibafundzise, bantwana bafunza ngekuthi babone ndlondlo, asibafundzise ngetindlela letahlukahlukene ukuthi tandla utigeza kanjani, yenda lokugeza tandla ukuthi ngiloko lokutawujabulisa, ungena naye la ungena khona, maybe ebathroom niyageza, noma ungaphandle uyathelela nemandi, uthola ingoma longahlabela. Yakhumbula ndlondlo thina sithi imvula etiningi, na ungakhumbula ingoma tase primary school ebesitabela, nanamuhla solo uyadikhumbula. Siyadikhumbula. So indlela yekuhlanyela le message yawo lomkhuhlane i-COVID-19, make lo lokuwasha kwetandla ukuthi kube fun, ukuze umntwana tokhona ukuthi afunze ukuthi no, before I touch anything, before I touch imvo lengathi iya khona emlonyeni, I have to wash my hands kucala. Umfana ke lo ngephansi kweminyaka lemibili imask asimfaki, sifaka ke laba ngetulu maybe kwale mithafu kuya kule ngetulu, uyayifaka ke yena imask, but siyanakisisa kakhulu kakhulu, ngoba ndlondlo bona timpawu abatikhombisi. Ubona nje ngalomfana maybe utawushisa, aphinze acedzele ukushisa, utawubona ngawe sakuthelele lo mkhuhlane, so uyatikhombisa leto timpawu. Siyabonga samukelisiwe. Liyeko kwi-internet samkelisiwe Khoza isichazele nje ngale icocisene nabo nako ngadokotela wetempilo lona-ke ikakhulu luhlangothi lwebantfwana ngawo umkhuhlane we-COVID-19 ukuthi kumele sinake ini sibatali ukuthi sibavikele bantfwana labasesebancane ngawo lo mkhuhlane. Kulesikhathi samanje sitabuka tindzaba letibuya ngaphandle kwela kuleli lapho khona live laseBotswana seliphindze licekise imitsetfo lengamele kuhamba kwebantfu ngaphandle kwesizatfu, ema-lockdown regulations kulela live. Lelive-ke belibuyele ku-strict lockdown evikini leliphelile ngalesihlanu kulandzela ukuthi kube nebantfu labasolakala ukuthi banemkhuhlane we-COVID-19 edolobheni lelikhulu laseGaborone. Labantfu lebebasolakala kutsi banalomkhuhlane batfolakala ngalesihlanu lase lelive leBotswana litsatsa sincumo sekuthi limise kuhamba kwebantfu lokungathiwa strict lockdown. Kubikwa kutsi imiphumela yalabantfu lephume emkhatsini wangalesihlanu kuya kungelisondvo iveta kutsi bonke labantfu labebalishumi nebantfu labasitfupha bete lomkhuhlane. Lokubikwa kutsi ngiko lokubese kwenta kufikwe kulesincumo sekucekisa umtsetfo wekuvimba kuhamba kwebantfu ngaphandle kwesizatfu. Hulumende walela live kubikwa kutsi ubese ucela sive kutsi sicaphele kutsi singawutfoli lomkhuhlane we-COVID-19 silandzele nemigomo yetemphilo. Kantsi kuletibuya eveni leNingizimu Afrika tiyandza tinombolo teticelo letiya enkantolo yakulela live tekutsi kuvalwe tikolwa. Laba labafaka leticelo kutsiwa bafaka ekhatsi i-Educators Union of South Africa, Equal Education Law Centre, Section 27 kanye nolowake wahola licembu le-Democratic Alliance Mmusi Maimane. Kubikwa kutsi lalabafaka leticelo lenkantolo bakhala ngekutsi solo kwavulwa tikolwa natisiphohlongo enyangeni yenhlaba bafundzi nabothishela lesebatfolakele kutsi banalomkhuhlane sebayafika etinkhulungwaneni letimbili. Imibiko itsi kukhalwa ngekutsi tikolwa tavulwa kusengakafiki sikhatsi noma-ke taphangise tavulwa. Letibuya kamhlabuhlangene titsi sebangetulu kwetigidzi letisiphohlongo bantfu lababanjwe ngumkhuhlane i-COVID-19 emhlabeni wonke. Kubikwa kutsi labacishe bafike ehhafini yesigidzi sebasishiyile emhlabeni. Live leMelika kubikwa kutsi ngilo lelihamba embili ngebantfu labanalomkhuhlane njengobe bayengca etigidzini letimbili labanawo kantsi kubukwa kutsi kutawufika inyanga yemphala sebangetulu kwa-200,000 bantfu labatawushona ngenca yalomkhuhlane. Etindzabeni teSwatini TV ngithemba Mavimbela, titfombe titfolakale ka-France 24, DW na VOA. Ngiphindze ngikwamukele ngwane lomuhle etindzabeni takho tetemidlalo namhla emini ubingelelwa nguye-ke Linda Dlamini. Tindzaba. Lisekela lamengameli wenhlangano yemidlalo yecricket kuleli Delisa Malinga utsi imidlalo yecricket ute bungoti bekwandzisa ligciwane i-COVID-19. Malinga-ke utsi bayinhlangano bangajabula kusheshe batfole imvume babuyele bawudlala ngoba bekunelihlelo bebatilungisile lokufaka ekhatsi kufundzisa abantwana ngalo mdlalo. Sinembiko. Inhlangano yemidlalo wecricket lapha eveni iyingcenye yetinhlangano lesetifake ticelo kuyo inhlangano lemele tinhlangano letidlalisa imidlalo kuleli i-National Sports Council kutsi ite bungoti kutsi ingandzisa ligciwane i-corona nangabe inganiketwa imvume kutsi ichubeke nekudlalisa imidlalo yayo. Lisekela lamengameli walenhlangano Delisa Malinga litsi sebavele banelitsemba kutsi batayitfola imvume yokuthi bachubeke nekudlala. Singacela nathi phindze futhi ukuthi ke sicela kubuyela kuze phela sitokhona kufukula umnotfo ngoba nasithola le funding itala kangwane kufuna sicashe abantu labatawu bona ema ground la batawu coach abantwana, so kuyawa empowerisha emaswati lokho. Yes, kude nalencane i contact ka cricket. Once kwaba ne contact ngemdlali lo opponent yakho, you are actually fined. Ngakulokunye. Malinga utsi kuba bete badlali labadlala lapha eveni sikhatsi lesidze ngiko lokunye lokuba limatako, ikakhulu nangabe sekufanele kwakhiwe likhetselo lesive, njengoba bese sekuyabonakala kutsi indlela labadlala ngayo ayilingani nalamanye emave. Ukhandza ukuthi mhlawumbe utaya kuma government schools, uthole bantwana bayidlale le cricket, uyathi kusi lo mfana lona uphokophela kuya eUNESWA noma ke eLimkokwing, tabe solo ala kaNgwane sustain le team. Si bokhandza ukuthi laba bebadlala la national team noma ke kulama development stages sebayahamba bayofundza kuletinye tindzawo kulamanye emave, sesiyabaluza ke kanjalo. So bese i-association seyabona ukuthi no, akungenwe ebantwaneni lekwatiwa ukuthi ke incumbi yabo batawuhlala kaNgwane. Malinga ube sewukhutsata badlali balomdlalo ukuthi bachubeke balandzele tincumo noma-ke imigomo lebekwe nguhulumende kuze kutsi bangatotikhandza sebatfola lo mkhuhlane, bese kutsi kubuya lemidlalo bangasakhoni kudlala. Etindzabeni teSwatini TV, ngithemba Mavimbela, umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Kulesikhathi sanyalo sitawubuka letichamuka ngaphandle. Umcudzelwano Matubane lowatiwa kakhulu ngele Great North Run la 7 laseNgilandi sewuvele umisiwe ngesizatfu secorona. Lo mcudzelwano ke bekumele ubanjwe mhla 13 enyanga yeNyoni kulomnyaka losetulu. Sinembiko. Umdlalo wematubane lowatiwa ngekutsi yi-Great North Run sewuvele umisiwe ngesizatfu seligciwane i-corona. Bantfu labengca ku-55,000 bekumele kutsi bangenele i-half marathon mhla ti-13 enyangeni yeNyoni kuwo lomnyaka losetulu. Labaphetse lo mdlalo bavetile ukuthi kumiswa kwalomcudzelwano bekulukhuni, kodvwa bazamile kubuka kutsi yini lengashintjwa kule ndlela tekugijima ukuze kutsi bantfu balandzele tincumo noma imigomo yekuvikela kwandza kwemkhuhlane i-COVID-19, kodvwa bakhandze kutsi kutaba lukhuni. Lo mcudzelwano uye usite bantfu labeswele, njengoba imali letfolakala khona iniketwa bona. Emnyakeni lophelile kwabutfwa imali lefika ku-21 million pounds. Kulomnyaka lomcudzelwano bewutawube ubanjwa kwema-40. Kuletichamuka eNgilandi, emdlalweni waso sibhakela, umdlalo lomkhulu emkhatsini wa-Anthony Joshua kanye na-Tyson Fury sekulukhuni kuveta kutsi utawubanjelwa kuphi. Labadlali lababili bavumelana kutsi lo mdlalo utawufakwa tigaba letimbili nawubanjwa emnyakeni wa-2021. Tinkhulumo titsi lo mdlalo kungenteka ubanjelwe eveni laseNgilande, eveni laseMelika noma eveni noma-ke emaveni lase-Middle East. Lokukhulu ngulokuthi bonke labadlali bachamuka eveni laseNgilande, kantsi nakuthathwa sinyatselo ukuthi lo mdlalo ubanjelwe eveni leNgilande kungaba ngumdlalo lomkhulu sibili. Etindzabeni teSwatini TV, ngithemba Mavimbela, umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera, kantsi titfombe titfolakale ka-DW, France 24 na-VOA. Tinkako ke Giyane lewe siphathele umbukeli kutetemidlalo namhla emini. Sithemba batfokotele Giyane, nawe utitfokotele. Lokujabulisako Linda, siyabona ukuthi badlali netinhlangano setikulambele kubuyela etinkhundleni, tibuyele tidlale, ikakhulukati labo lababona kusingathi le midlalo ide ukuthi bangatsinzana kangako. Ngiyajabula nje mina Giyane, ikakhulu nawutsintsa leyo yemidlalo letinhlangano letinye, i-cricket ingiletinye letinhlangano letifunako vele kubuyela, leticekalako kubuyela. Bakhuluma ke bona ukuthi abasiyo vele umdlalo, mhlambe i-contact sport nangingayibeka ngelulwimi lekwebolekwa, nalokuthi ke baveta ukuthi bebanetinhlelo tabo labebanato. Ngiyajabula nangabe inkulisa, nangabe tinhlangano tiyitsatsa serious inkulisa Giyane. Siyabonga kakhulu Linda kutemidlalo. Siyabonga. Ngaleto temidlalo, ngwane lomuhle, kasishaye sitibeke lapho tindzaba tensimbi yekucala. Tikhona-ke letiphelele ngensimbi 7 ntsambama. Mina-ke Giyani Msibi nginanelisiwe Lushaba kanye-ke naLinda Dlamini, sesithi kakube kuhle-ke kubukela etinhlelweni letawulandzela. Nisale kahle.